1 punt, 2 punt, 3 punt, 4 punt, 5 punt, 10 punt, 20 punt. Faint ydy tocynnau'r gig? 19 punt a 50 ceiniog. Gwych, gai un tocyn os gwelwch yn dda. Cerdd siŵr. Rhywbeth arall? Faint ydy CD Dafydd Iwan? 5 punt. Does gen i ddim digon o arian ar ôl. Faint ydy'r geiriadur? Punt. Gwych, gai un geiriadur hefyd os gwelwch yn dda. Cerdd siŵr. Rhywbeth arall? Wel, mae gen i 50 ceiniog ar ôl. Be gai am 50 ceiniog? Da chi eisiau paned y goffi? Mae hwnnw'n 50 ceiniog. Gret, diolch. Felly, gai un tocyn, un geiriadur a phaned y goffi os gwelwch yn dda. Cerdd siŵr. Da chi eisiau bag? Os gwelwch yn dda. Gyda hwnna yn 20 punt a 5 ceiniog. 5 ceiniog? 5 ceiniog am y bag.